والغفران. أهلا يا شهر الخيرات أهلا بكثير. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تماشوان و گهدار بوير اف ام سلافن خود الوبن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هون ما تماشت كان سروشانا زندي هون كارن تكلية بمربكن دريا كومنتا كيرا تعليقي هون برساخو بشينن أمي برسوا بدن إن شاء الله تعالى. أو دريا واتساب را سر نمرا 093 82 80 81 4. ئیرۆ جارێک دی ئەم خەلەکەکنو بۆرەنە لەگەل بەرنامەیەوە چروسکێن ڕۆژیێ و مەضات ڕەمەضانیە خەلەکەمەیە ئیرۆ بناوێ بەهوەری بە پێخەمبەرە لێ بەلێ بەریە ئەم دەرباسی مژارە خۆیە ئیرۆ ببن ئەمێ هەرن ناوبەرێکی کورد ئەزل وەڤەگەر. تەماشەڤان و گوهدارێ بوێر ئف ئێم سلافێن خودێ لوە بن دیسا هوم بخێر هاتن خودێ تەعالا ڕۆژیاوە و تاعەتاوە تەڤدە قەبوول کێ ان شاء اللە تعالی. مژارا مە ئیرۆ تەتمە و خەلەکن دیە ب الإيمان أو أركان الإيمان. ئەو حەدیسا کو جبریل هاتە جەم پێخەمبەر علیە سڵات وسلام و ژێ پرس کرد ما الإيمان و ما الإسلام و ما الإحسان پێخەمبەر علیە سڵات وسلام بەرسفاوی دا. ئەف حەدیث یعنی علماء اعتبار کریە ئەڤنا ماکا دینە یعنی أم السنة هەنەک علماء ئەلێ کریە ئەو گۆتنە حەدیث جبریل ژبەر کو جبریل هاتبوو پرست کرد پێخەمبەر علیە سڵات وسلام و پێخەمبەر بەرسڤاوی دا. فەئەڤ دوی حەدیثی دا یعنی دین حەموو شەملاندیە ئەرکانێ وێ أركان الإيمان أركان الإسلام الإحسان بەحسا عەلا ڕۆژا قیامەتێ کریە تەمام دوی حەدیثی دا هاتیە. فەئەم سەر ئیمان بالله شەغلین باوەریا بخودێ تعالی وجودا خودێ الإيمان بملائكة الله ئەو ژی ئەم بەحسێ کرد دهۆ. ئیرۆ مژارامە سەر الإيمان بالرسل بەهوەری بە پێخەمبەرێن خودێ سلافێن خودێ لوات بن. پێشیکە نەبی ئەو ڕەسول کیە؟ نەبی ئەو ڕەسول گوتیە زلامەکە رجل أوحى الله إليه زلامە ولكن فرقا يعني پێخەمبەر و زلامن دی بس مسألة وحية. يعني پێخەمبەر گوت عليه الصلاة قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي ئەزی وەکوە بەشەرم لێ فەرقا من وە ئن وەحیج من ڕپایات بی. فإذن پێخەمبەرێن خودێ ئەو زلامەکە وەحی سەر پایات بێ خودێ تعالی وی اصطفاء دکێ يعني بمعنى وی دنقێنێ وی اختیار دکێ و وینا تأییداوی دکێ بمعجزات معجزاته ئەو معجزات چنە؟ ئەو دبێ ئەمر خارق للعادة يعني تشتێک سەر دەستێوی نەبی وێ چێ ببێ کو وەکت بێت حالەتا عام دەچێ نابێ. يعني مثلا ئەمە بێژن پێخەمبەرێ بەری پێخەمبەرێ مە عەلەیهی سەڵات وسەلام سەیدنا عیسا بوو عەلەیهی السلام ج معجزات عیسا عەلەیهی السلام كان يبرئ الأكمه والأبرص وكان يحيي الموتى حتى مريض ساخت كرن ولكن شيء بإذن الله. سيدنا موسى طبعا وقت سيدنا عيسى هذا تختوري قالك خرطبو فخد تعالى معجزات داني دا گۆری وەختێ وینە. سيدنا موسى سلافی خودێ لێ بێت سيدنا موسى دوەختێ وی دا سحر گەلکی مەشهور بوو. سەحرێ فرعون هەبوون ئێ مەلکێوی وەختی و سحر گەلێکی خورت بوو. فخود تعالى معجزەک دا سيدنا موسى انه سحرێ وا بەتال بکی. ژبەرو لە وەختێک و معجزە سيدنا موسى دیتن ئێک و ئەولی بەهوەری و ئیمان پێ ئانین سەحرێ فرعون بوون. ئەوێ ساحر ژبەر کو ناس کردن ئەنو ئەڤنا نە سحرە نەوەک سحرێ وانایە. فهر پێخەمبەرێ ما عەلەیهی سەڵات وەسەلام دوەختێ وی دا زمانی عەرەبی گەلکی خورت بوو. ئەف شعر و وەکەت بێ. Ensibaê Ereba neseba nesabe hebûn ew el-muellaqat el-sebe hebûn yanî dihatin ew muellaqat qesîdek bû ser cildekî ser tiştekî dinivîsandin bi dîwarê Kabê ve dikirin. Hingî wilo guh didan mesela ziman wan. Fe Xwedê Teala çi mucîze da pêxember? Taban gelek mucîzatê pêxember hebûn aleyhî selatu weselam, welakin mucîza herî mezin û mucîza ya herî wê bimênê mucîzetul Quran. Mucîzetul Quran wê bimênê heta roja qiyametê. Fe Xwedê Teala ji me emrê me kiriye gotiye fe amînû billahî we rusûlîhî. Fe amînû billahî we rusûlîhî. Yanî Xwedê emir kiriye eno em behweriyê îmanê bi Xwedê bênin û bi pêxemberê wî bênin silafê Xwedê li wan bin. Û Xwedê Teala di sûreta Beqera de jî gotiye amene resûlû bîma unzîle îleyhî min rabbîhî wel mu'mînûn Kullun amene billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulih. Îzen kullun amene billah we melaiketihi we kutubihi we rusulih la nuferriqu beyne ahadin min rusulih we qalu semi'na we ata'na gufraneke rabbena we ileykel masir. Xwedê Teala di Quranê de gotiye, Qul amenna billahi we ma enzele aleyna we ma enzele ala Îbrahîme we Îsmaîle we Îshaqa we Yaqûbe wel esbatî we ma ûtiye Mûsa we Îsa wen nebiyyûne min rabbihim la nuferriqu beyne ehadin minhum we nehnu lehu muslimûn. Îden Xwedê Teala gotiye, Bêje ya Muhammed sallallahu aleyh ve sellem me behwerî bi Xwedê aniye û çi tiştê we ma enzele aleyna. Taban çi nazil bû ser pêxember? Qur'ana pîroz. Fe û çi tiştê ser Îbrahîm û ser Îsmaîl û Îshaq û Yaqûb û Esbat û cemî'ê enbiyaa û Mûsa û Îsa û nebî wennebiyûne min rabbihim. Hemî pêxemberên Xwedê Tiştê ku Xwedê Teala ser wa paye me behwerî bi timamî heye. We bi be'seta we heye û me behwerî bi kitêbên ku ser wa jî paya bûne me behwerî bi wana heye. Tayb baş e yek bêje bê em carna hûn dibêjin en-nebî û carna dibê resûl. Resûl kî ye û nebî kî ye? Û gelo çi ferq neqebîna nebî û resûl de ye? Yan nebî û resûl wek hev e? Teban hinek ulemaa gotiye en-nebî we resûl du gotinê yanî her du itlaq dibin ser em dibêjin pêxember, pêxembera. Welakin ulema dibêjin dibê ferq heye neqebîna nebî û resûl. Û delîl ayeta Xwedê Teala dibêje wema erselna min qeblike min resûlin wela nebî. Fe heger ku her du manek bana yanî tikrara gotinê di nefsa ayetê de yanî ne ne mustehsen e. Di zimanê erebî de ino yanî du leqebeyekî hene tu bi her du leqebe xelas navê navekî wî heye tê bi navekî bêjê de. Fe çima bi her du nave mana tu cudayîk ferq neqebîna en-nebî we-resûl heye. Ew ferq hinek ulema gotiye er-resûl ewê ku Xwedê Teala wehy serê paya kir û ew eyidand bi mucîzata wan e û ew emrê wî kir no bibelxênê wê rîsale ku pê daketiye. Emma nebî, nebî jî wehy jê re tê welakin belkî ji qewmekî muhedded re tê yan belkî carna ji wehy ser wî bi xwe re paya dibe. Ew di halatna mueyyen de. Yanî ne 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 emrî nehatiye kirin ino bi teblîxê, ino bibelxênê. Û delîlê di dua jî ino pêxe resûl geyr nebî ye. Fe ulema dibêjin dibê kul resûl huwe nebî we leyse kul nebî resûl. Her resûlek nebî ye jî bi nefsil weqt, ema ne çi nebî resûl e û delîl hedîsa ku Ebû Zer razîbûna Xwedê lê bê dibê mij pêxember pirsiye aleyhî selat weselam min gotiye ma çend ededê enbiyaa wa hebû pêxember gotiye aleyhî selat weselam 114 hezar, 114 hezar. Nebî Xwedê Teala şiyandina. Ji wana 315 evna resûl in. 315 evna resûl in êdî enbiya in. Û di êd Quranê de navê we hatiye gotin. Taban li vir Pêxember aleyhî selatû weselam got, da xuyakirin 114,000 nebî hatine ji bavê me Adem heta pêxemberê me Muhammed silavê Xwedê li timama bin. Di Quranê de navê 25 nebîya û resûl tenê hatiye. Êdî belkî di hedîsna de hatibê, hinek di îsraîliyata de hatibê û Xwedê Teala gotiye Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye we minhum men qesasna aleyke we minhum men lem neqsus hinek me çîrokê wana ji te re gotine ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û hinek ji wa pêxembera me ji te re nedane xuya kirin, me çîrokê wan neanîne, qisatê wan. Fe îzen enbiyayê Xwedê, Xwedê Teala gelek enbiya şiyandin. Taban wê hikme ê bi me re aniha piştî kelîk dî înşallah ino çima Xwedê Teala hikme çi ye ino ev qa pêxember û enbiya dişiyandin. Taban enbiya muhimma wana çi bû? Muhimma wa ya esasî ino berê xel insana mirova bidin Xwedê Teala. Fe ji bo bavê me Adem heta pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û ser cemî'ê enbiya û pêxembera silafê Xwedê li temama bin hemû hatine her serê fetrekî insan ji bîr dikir tewhîda Xwedê Teala dûrî Xwedê diket, Xwedê Teala nebîkî dî dişiyand ji bo çi? Ji bo huccetê ser wana Rakê yanî çêkê ino ji bo siba nebê ya Reb me te kes ji min re neşiyan kesî elmetî min nekiriya. Fe Xwedê Teala di Quranê de dibêje dê wema kunna muezzîbîna hetta neb'esa resûla. Em ti qewmî ti miletî naezbênin illa piştî ku em pêxembera ji wa re rê bikin û ji wa re bidin xuyakirin riya Xwedê Teala û tewhîda Xwedê û dînê dînê Xwedê Teala. Teyb hinek pirs kin bê gelo me fêm kir nebî kî ne û resûl kî ne û jimara wa û lê ino pirsek gelo yanî nubuwet bes zilam bûn wala pîrek jî hebûn enbiya. Taban Qewlek heye dibêje, qewl ne gelekî qewî ne, dibêje pîrek jî hebûn, yek ji wana Meryem aleyhisselam, diya Îsa aleyhisselam, Xwedê Teala dibê ewha îleyha en huzzî îleykî bi ciz'in nexle tusaqit aleykî feawheyna îleyha en huzzî îleykî bi ciz'in nexle tusaqit aleykî rutaben ceniyya. Ino Xwedê Teala wehyî jêr şiyand, got, Got, Wehî jêr rê kir, wextê ku li ber wîladetê weke kete mexat de, kete êşa wîladetê de, Xwedê Teala gotiye de ku ew dara xurmê ya tilberê bihejêne, ew rutab weke tu bê xurme wê bikevin, bixwe ji bo tu ser qewîn bibê ji bo emeliya wîladê. Fe ulema ne dî redda vê meselê kirine, gotine, Ew wehya ku di vê ayetê de hatiye, ne wehya ku ji pêxembera re diçê, we innema wehyu îlham. Xwedê Teala wek îlhamekê avête dilê wê de ino vî tiştê bike. Û bî delîl ino Xwedê Teala weke vêna gotiye behsa heywaneta jî kiriye, Wa ewha rabbuke îlen nehlî en îttexîzî minel cîbalî buyûta. Fe ne mana wê ino gotiye ewha rabbuke îlen nehlî ino mana tu nehl bû nebî na. We innema ew ew weke dibê xerîze ew xerîze te Xwedê Teala avête dilê wê heywanetê de ino en ittexîzî minel cîbalî buyûta we mineş şecerî we mimma ye'rîşûn. Dibên subhanallah heywanetin Xwedê Teala weke dibê ew xerîze ew elimandina hemû ji ba Xwedê ye Xwedê Teala ew elimandiye. Fe ne mana wê ev delîl e ino yanî ino ulemayê ê qewlê qewîn ino nubuwet ji zilama tenê re dihat ji pîreka re nedihat ji ber çi hikmet çi ye? Ji ber ku muhimmatin pêxemberan hebûn Aleyhimussalatu vesselam. Pîrek nikarê pê rabê. Yanî meselen wê çê xeziwata, wê çê herbê, wê çê keda, pîrek uzra wê heye, pîrek mexlûqeke bi tebîeta xwe mexlûqekî daîf e, yanî tebîeta wê ji xeyrî tebîeta zilam e. Fe ji ber wilo Xwedê Teala nubuwet hesiran, teban qewlê cumhurê ulema e, qewlê qewîn ino nubuwet Xwedê Teala wehyî ji zilama tenê re dişiyand. Teyib baş e îmana bi pêxembera gerek em çilo em fêm bikin? Ya ewil ino em behweriya xwe bênin bi nubuweta we ino pêxember in ji ba Xwedê Teala çiyekî 25 enbiya pêxember navê we di Quranê de hatiye em îmanê bi 25 enbiya e bi tefsîl tênin. Çawa çîrokê we di Quranê de ji me re hatine gotin, behsa mucîzatê we bûye, behsa halê we bi pêxemberê we, bi enbiyayê we re bûye, Xwedê Teala ev ji me re fesilandiye, em îmanê weke ku ji me re hatiye em pê tênin. Ev enbiya êdî ev 114,000 wele di rîwayetkê de 124,000 ev enbiya em cumleten em îmanê bi we tênin ino pêxember in hene Xwedê Teala ew şiyandine û ji me re nehatiye xuyakirin ino çîrokên wa û çilo çêbû neqebîne wa û qewmê wa de. Ji ber ku Xwedê di Quranê de gotiye hinek ji wa me ji we re qisa çîrokê wa gotine û hinek jê me negotine. Minhum men qesasna aleyke we minhum men lem neqsus. Fe îzen em em hemû em cumleten îmanê bi wa tênin emma tefsîlen ti ilmê me bi vayî dînî ne em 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 disekinin devera ku yanî şer'e lê sekiniye û tefsîl negotiye. Xwedê Teala dibêje wellezîne amenû billahî we rusûlihî ulaîke humus-siddîqûn. Es-siddîq kî ye? Es-siddîq ew ê yanî di zimanê erebî de es-siddîq dibe sîxet mubalaxa ye. Sîxet siddîq yanî feîl a filan kes dibe dibe xebîr e yanî ino gelkî yanî xibretayî heye. Fe evna sîx el mubalaxa jêr dibêjin fe ew ê ku pêxember e pêxembera bahwerî anîne û bi Xwedê berî wan e ulaîke humus-siddîqûn. Ji ber wilo navê Seyîdna Ebû Bekir bû Ebû Bekir es-Siddîq. Hingî bahweriya wî gelkî bi pêxember hebû eleyhî selatu wesselam. Ya diduwa ji me tê xwestin ino edem et-tefrîq beyn el-enbiya. Xwedê Teala gotiye Amene r-resûlu bîma unzile îleyhî min rabbihî wel-mu'minûn kullun amene billahî we melaîketî we kutubî we rusulî la nuferrîqu beyne ehedin min rusulî. Yanî em ke misilman em cuda nakin neqebîna pêxemberekî û pêxemberekî. Hemû pêxemberê Xwedê ne, ji bavê me Adem, Ebûl Beşerîye, heta Xatemul Enbiya wel Murselîn, pêxemberê me Muhammed, silavê Xwedê li timama be, em cudayê, ferqîtiyê nakin neqebîna wan pêxembera de. Hemû pêxemberê Xwedê ne. A sisiya, ji me tê xwestin îhtîrama enbiya e hemika. Ji ber wilo kes wek misilman e yanî îhtîramê nadê enbiyayê Xwedê Teala. Çi çi nebiyê me bê û çi enbiyayê van qewmê dî bin ew van diyanatê dî bin ew van şerai'ê dî bin. Weke Seyidna Mûsa û Seyidna Îsa û û yanî Pêxember aleyhî selat weselam carke yek dît hadîsekê de em naxwazin gelkî dirêj bê dibê dibê got ji ku deyî got ez ji Mûsil im. Got gotiye de got beled exî Yûnus got beledê birayê min Yûnus e. Wextê Pêxember aleyhî selam hate Medînê û dît cihû rojî digirin. Got ev çi roj e? Got ev ev roj ew roja ku Xwedê Teala Mûsa xelas kir wextê ket behrê de û ji Firewn xelas kir. Fe em vê rojê rojî digirin. Pêxember got aleyhî selatû weselam, got fe ena ewla bi Mûsa minkum. Ez ji we bêhtir nêzîkî birayê xwe Mûsa me. Fe dibêje emrê misilmana kir rojî bigirin û got heger sala were ez mam sax ez ê rojekê dî berî wê yan piştî wê girim muxalefeten lil yehûd. Ji bo nebe wela wek rojiya me ye. Ew rojekê digirin em ê kin du roj. Seyîdna Îsa aleyhîsselam Xwedê te pêxemberê me dibêje aleyhî selatû weselam exî Îsa ene ewla ewla bihî. Fe hemû enbiyaa jî pêxemberên Xwedê mizgîniya pêxember Muhammed sallallahu aleyhi wesellem dane eqwamê xwe. Gotine wê taliya zeman. Nebîk, pêxemberek werê sîfatê wî gotine weke ser zimanê Seyîdna Îsa aleyhîsselam, Musaddiqen lîma beyne yedeyye mine't-Tewrah ve mubeşşiren bi resûlin ye'tî min ba'dî ismuhu Ehmed. Ev ser zimanê Seyîdna Îsa aleyhîsselam mizgînî bi pêxemberê me da aleyhîsselatu wesselam. Xwedê Teala gotiye lîtu'minu bihi lîtu'minu billahi ve rasûlihi ve tu'ezzirûhu ve tuweqqirûhu ve tusebbihûhu bukreten ve asîla. Ji me tê xwestin ino em pey şerîeta we herin. Taban her miletekî wê li pey şerîeta pêxemberê xwe çê. Lê belê ev di wextê beriya pêxember Muhammed sallallahu aleyh silavê Xwedê lê be, beriya peya bibe, her miletekî li pey dînê xwe bû ew pey şerîeta xwe bû. Ji ber ku ana em bêjin edyan, gotina edyan gotinekî ne rast e, gotinekî ne deqîq e. Çima nê dîn cem Xwedê yek e. Dîn Heme îslam e. Îslam çi ye? El-îstîslam wel-înqiyad wel-xudû li emrillah azze we cel. Ev e mana el-îslam. Fe ev ev bi vê manê dînê heme enbiya bi vî şiklî bû. Ji ber wilo pêxemberê me dibêje aleyhî selat we selam dibê meselî we meselul enbiyaî min qeblî kemeselî reculin bena beyten fe ehsenehu we ecmelehu illa mewdi'a lebîna. Illa dibê xanîk xweşik çêkir û zeyinand û dibê illa cihê blokî me ew bê kelpîçekî lebîna fe di pêxember dibêje aleyhî selatû weselam fe ena tilkel lebîna we ena xatemun nebiyîn yanî bi me nubuwet xetim bû yanî he timam bû û dibêje nehnu meaşîrel enbiya ixwetun li illat ebûna wahid we ummehatuna şetta. Ebûna wahid çi ye yanî? Dibê bavê me yek e yanî rîsala tewhîdê eqîde yek e. Eqîda Pêxember Muhammed, sal, silavê Xwedê lê bin, û eqîda Îsa aleyhîsselam û eqîda Mûsa û eqîda Suleyman û eqîda cemî'ê enbiya heta bavê me Adem her eqîde yek e. Eqîda tewhîdê ye. Ji wê pê ve kes yanî eqîde negotine miletê xwe. Emma meselê şeraia ev eşşerîa bi mana et-terîq yanî belkî şeraia muxtelef bin. Mîsalen ana rojiya me Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezîne min qeblîkum leallekum tetteqûn. Îden dibê min rojî ser we ferz kir, çawa min ser miletê berî we ferz kir. Lê gelo rojiya wan a wa mileta weke eme bû? Na. Ferq hebû. Ferq heye. Fe yanî îbadat, şeraî, tiştên li cem we helal bûn, li cem me heram in, tiştên li cem we heram bûn, ji me re helal in. Ev umûrê hanê Îxtîlaf belkî hebe ema mesela eqîdê eqîde yek e, eqîde nayê nayê cezandin. Ji Adem heta Muhammed silafê Xwedê li temam pêxemberên Xwedê bê eqîda wana yek bû. Divê em îtîqad bikin ino bi ismeta wana ino nakevin şaşîtiya de. Pêxemberên Xwedê ti carî nakevin şaşîtiya de. Ji ber Xwedê ew Îstîfa kirin, neqandin. Fe ismet daye wana. Ismet Xwedê Teala neda kesî ji beşera ille ji pêxemberê xwe re. Pêxember temam masûm in ji guneha û çi tiştê ku bibe eyb û ta'n û kêmayî ew mustehîl e di heqê enbiyayê Xwedê Teala de. Û çiyekî tiştekî bêje ser nebîkî, kîja nebî be, ji bavê me Adem heta Muhammed Silavê Xwedê li temama bin. Çiyekî, tiştekî, kêmayîkê di heqê nebîkî de bêjê, kufr dibe wel'iyazû billah. Fe enbiya Xwedê Teala ew masûm kirine, ew ismet daye wana. Çi ji gunhê biçûk û çi ji gunhê mezin. Xwedê Teala ew hemandin û nakevin guneha de. Taban mucîzat me got Xwedê Teala mucîzat jî dane pêxembera. Ji bo çi mucîzat? Ji ber wextê ku tiştekî mîsalen taban me got Quran mucîza herî mezin Xwedê Teala da pêxember. Lê mucîzatin dî hebûn. Mîsalen hadîset înşîqaqil qemer wextê ku heyv bû du qet. Kufara gotiye de got heger tu pêxember î. û rast a, eger tu rast dibêjî, ka vê heyva ha bike du qet. Pêxember aleyhî selat weselam dibê feeşara biyedî hakeza, dibê destê xwe wilo kiriye û ji Xwedê xwestiye, Xwedê Teala ew heyv bûye du qet. Xwedê Teala dibêje wenşeqqel qemer. Iqterebet es-saetu wenşeqqel qemer. Fe Xwedê Teala da xuya kirin û ev mucîzeke Xwedê Teala da pêxemberê xwe Muhammed silafê Xwedê lê bin. Teyb baş e çima Xwedê Teala pêxember şiyandin? Wilo bilez em ê bêjin, yek jê ji bo xatirê huccetê ser beşera çêbikê, sibe kes nebê ya Rebî wele min nizanîbû. Fe weke me gotî Xwedê Teala dibêje Rusulen mubeşşirîne we munzîrîne liella yekûne linnâsi alallâhi huccetun ba'de'r-rusul. Naam, we kane Allahu azîzen hekîma, ew nebî jî pêxember dihatin îqama dîn dikirin, siyaseta heyatê dikirin, tealîmê heyatê didan xuyakirin. Ew pêxember hatin ji bo xatirê bibin qudwat ji beşeriyetê re, ji bo beşeriyet bidê pey wan. Leqed kane lekum fî Resûlillahî uswetun hesene, Xwedê Teala ser pêxember gotiye aleyhî selat we selam ji bo îttîbaa wana bikin û bidine pey riya wana. Xwedê Teala dibê wema atakumur resûlu fexuzûhu wema nehakum anhu fentehû. Fe eva tiştê muteelliq hinek tiştê girêdayî bi deriyê el-îman bil-rusul we bil-enbiya wilo em hatin em tên dawiya xeleka xwe ya îro. Ti pirs ger mer nebin em ê bi hinek dua em ê bi dawî bikin mijara xwe ya îro. Bismillah, elhamdulillah, wesselatu wesselamu ala Rasulillah. اللهم تقبل منا صلواتنا وصيامنا وقيامنا وجميع طاعتنا واجعلنا يا ربنا من عتقاء شهر رمضان المبارك اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل اللهم اشف مرضانا عاف مبتلانا ارحم موتانا انصرنا على من عادانا اللهم لا تخرجنا من رمضان إلا بذنب مغفور وعمل مبرور وتجارة لا تبور اللهم استجب لنا يا ربنا اللهم أنت قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم فها نحن ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم فرج عنا وعن المسلمين في كل مكان اللهم فرج عن هذا البلد يا رب العالمين وعن أهله اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الحاضرين ووالديهم ولإخواننا ولأخواتنا المستمعين والمستمعات والمشاهدين والمشاهدات ووالديهم ولسائر المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب للدعوات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. شهر الرحمة والإيمان.